Antu bairi ni bagututirwa uturo bwao ndene ya cibitari Meru Level 5 nyuma ya mutino jwa barabara kuumira nteere cia Subuiga. Bairi baba bokari ngarine muthemba jwa rori, ngari iria igwire nyuma yawe kuthira brakes na guta mwerekera. Rori iji iria yukamatite simiti nandi ni kwirikana kuthuka bukatha kuumania na mutino juju. Moira Kirigia nacio tariria. Antu bairi ni batigi bagitutaira uturo bwao cibitari nene ya Meru, na bo ni nyuma ya rori iria bagukari nayo ikamatite simiti kuthira mburiki na guta mwerekera kibarine gia Subuiga barabara nene ya kuuma Meru gwita Nanyuki. Ngari iji ikija, yeja ithiri mburiki. Na kiria gitumi kia ngari iji ithira mburiki mwina mujuju. Barabara iji itabuiri kwithirwa iri ya juju, kuringana na map ya thirikari yongwa inya igategerwa. Na gutirio turi akari ba Subuiga, kana inya ba Meru, kana inya Nanyuki, tukomirie mantu ta jaja, baneana bantu ba kuuma kuraja, betite ucwira family ciao, na bakinya antu aja uju, maisha jao jakathirira o. Ngari iji yukari trailer. Yukari trailer yukamatite nini, simiti. Ikuya kuringanwa iringa irita vumbi, baitu kuromia aria, baitu twona kwatwika gitiri kiria kiugumite aria, tukija kwatwika muntu nakunikiria aria, baitu tweria mukura na cuma na mbi bionthe antu beja, twabakura, lakini kwatwika umwe atikwaria, ungi nakwaria atwite murite ndene. Kuringana na akari baria bakujirite mutino juu, bariuga antu au nandi ni gutwikite ugwati bubunene jontu bwa mitino ya ntugu ikauma, iria itigite antu kathumba batete uturo bwao na bangi kathumba batii bari bionje, na aria barombete thirikari gucua ntaira ya barabara iu iria igatumairwa ni ngari inini aki na iria nene gwitira ndenge nikenda kweba kiriro gia ntugu ikauma. Icho matatu ciaringanire aria uria gari kutoka Nairobi betite Meru hapa kwa uwanja wa showground, na walikufa hapo watoto wa watu na walikuwa wanafunzi. Tutalia mpaka lini Subuiga watu wasikike? Hii barabara sio eti ni hapa Meru tu inaua, inaua watu kutoka Uganda, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Mombasa. Na ni ukweli. Lakini hapa tutaishi kutoa maiti kwa masanduku kama haya? Ngari itura kugwa aja Subuiga na ikithira ana bantu. Batu tumite Tigania East, lakini iturite thina muno, nontu twiaga kurimia naaja, twiaga kurimia naaja, barabara ii yuraite antu betu 800 ka 40,000. Iromba rietu ki national government na ntumiri ki president wetu William Ruto, ibarabara iji ithingatwe bwega kutoka Black Spot, aria ethithiritue na kwatuika ibwiri kuuma Timau. Barabara iji ibwiri kuuma Timau igatonyera Ngarendare, igeta kuumira TM, antu kugwitwa TM. Lakini nontu bwa baria anene bakwenda gwikira mbeca cia government miukone yao, ndio maana hii barabara ikatengenezwa hapa. Tumelose familia nyingi hapa. Inkuromba thirikari ya national government na county irikane ututhithira barabara icoke aria yari, ngari nene cietae na barabara ingi inini cietaire Subuiga. Turomba thirikari kethira irombe kuthithia njira inya yumba kwithira iri iguru au. Ni nkuromba Kawira Mwangaza, cibitari ira nayo inenegwe, nontu antu bau batiumba gwikua kuraja barikwe cibitari ira ithithitue Njoi Karambu aria. Ndio, bakona ndawa. Bakona ndawa, indi cibitari ni ikirwe ndawa na ithithirwe i level 5, iria ikomba ututethia Subuiga accident cioneka. Nkiripotera Weru TV kuuma Subuiga gicigone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.